Trína Súile Dóirín Mhic Mhurchú bhí diabla duinmh maidir le cuasaí teanga agus cuasaí spóirt in Éirinn. Rugach is sasnaí agus chaisí seall in na cónaí san Astráil, ach is mar ceann ródaí is saoil creaaltóireachta na Gaeilge a d'fhág sí a rian ar an tír. Bhí ceolaice agus bhí teangacha eileice, ach is le cuasaí spóirt trí Gaeilge a chur an tír aithne ar an meán eisceocht dúil seo. Agus sin an chúis, go bhfuil si ar duine de sa maná is suntasaí is stair na hÉirinn. Duine le dalribh about Dóirín Mhic Mhurchú ar go leor cúisina. Chaisí cudmhá dá saoil amon ar a seoireachta. Go dainn, bhí sé an chiad bhean a bhí a tuairisceoirí spóirt ar Raidió na Gaeltachta agus seans ar éon stáisiún in Éirinn. Ag gháil sus agus síos na bóithre go gach cluiche ar 150. Bhí go glóir le clus go trá rialta ar chlár spóirt Raidió na Gaeltachta ó ná mar thusig an stáisiún na chéile an 1972 go teach na milíse. Bhí constací nach beag le sáú ag Dóirín chun na haíochtaí seo ar fad a bhainteach agus dhéonsaí an beart son go snasta. Níor tógad mo bháthair le Gaeilling, rugad go leirfil í chaisig ana chud dáthóige i gceantaí an chábháin agus cé go raibh Gaeilling bhaithicé an scail níor bhí an Gaeilling a teanga chúchais agus bhí Gaeilling gena heathir chomaigh mo henathir a choríos ní raibh an Gaeilling sa maileá. An son fuair sí postam lá clia nuair a ghág sí an scail agus chonig sí go raibh ranganna Gaeillinge fógartha ag conar na Gaeillinge agus chúisí chun freastal ar na ranganna agus bhí múntóir an son dar bhenim éamann Mhic Mhurchú agus hit an múntóir agus an dalta inghrála na chéile agus bóé éamann maithir. Tá stríadar go counter ar ghúlta is Stát Queensland na Hastráile in 1960. Thógadar na páistíle Gaeilling ann, agus tréis 3 bliana bar tíadar fille ar a dír dúchais agus cur fuatha in Gaeltach na rinne. Bhí an bhirrtacha rán fáirteach go gúrsaí an tail sa Raidió an giad lá. Bhí éamann mar bhainisteoir ar thiopa an chóirchumann an stór, as bhí Dóirín a gobar mar irisisiúr á túil, mar orgánaí san aglas agus í páirteach in il-iomad ag riocht eile. Bhí léargus farsing ag Dóirín ar chóirsaí an tail agus ar chearta daana. Bhí sin na bail de bhaintracht na tuatha agus taréiste dul go crinú de chumann cearta síbhialta na Gaeltachta, dill sí ar na déise agus bunnig sí créamh túil den gomann sa Rhain. Chur sí créamh túil de chomhaltas ceoltóirí Éirinn ar bun i dteannta Animal Queen agus bhuaigh sí comórtasaí ceol chomá ar an bhadóg stáin le faoin bhabhla agus le bailiadaí a chum sí féin. Cha Dóirín blianta fada mar bhúntóir chomá, bhí sí a tagas clóiscríomh agus teangacha i meánscoil San Nicolás. Bhí buan na teangacha a cig a smur. I dteannta an Gaeilling bhí an béarla, an Spáinis, an Francíis, an Dális go lífa ag Dóirín, chomá le roinnt Arabíse, Pólanis, Sulánis agus Germánis. Ach, ba é glór Dóirín an Gaeilling a chiimead éistóirí sna counter Gaeltachta ach go háirithe ar an ólas bhí go chéan churas cást ar tharla ar an barc imirce an seachtain sin. Chuir sí a dechas chomá ar phobal spóirt na tíre faoin na hanimnacha ása starúla a bhí ar na cumann ina dóthaigh céin. Ní a gcónaí a bhíoh cadisteach ag Dóirín go dtí na cluichí seo áfach. Chuirtíí an ruigartha amananta agus na fearra bhí dúil tú de tataisteach na gataí, níor chreid siad go bhhéadach ban a bheith na tuairisceoirí spóirt. Amananta eile tréiste dulisteach, ní ligach ifigach cumann liú clás Gaeilge sí sa nuacht foscaí. Hána sí I dro an bhosca freis agus heas fearr suas go hanig nesta ar fad agus dúirt sé léthe. Sorry, Mrs. This box is for the press. Agus chúis sé chun I heola I dro sí chánig an duile. Bheith go deistí. Agus arsa sí, I am the press. agus fannach sí ana holtas sin bhí fanna mar ana gáras sin ar feig nam líanta. Bhíoch na scéalta seo cí techt bhile chuing os le cluichí digantó agus sin ceantas na scéaltas ais bhródúla a bhí céim mar go bhaintí prab as na fearmh so go léir bhí féchandir agus rá. Catas ar tháina tusa. Bhfuil smaoine bhí go luath in níag sin, dhéann sí carta nuach dóra de hain, le pritstick, píos a cartlór agus suantas triscail Raidió na Gaeltachta. Ní raibh decreacht ar bithice níag sin. Ag deire go chéan cluiche léimech sí ar an 150 agus a bhfuil chun go hána aimsiú sa tictar na bacóngraí le tuairis go churisteach. Bhí an leabhar nótaíocha, an sort leis na lehanna ceangailte le srangán,
Cruachta ar an gáán paibli agus an knappe á bhrúige. An son, dóch si go haar fothram na slua a bhí bailthe. Faoin am gur tháinig an cárta nuachtóra ifigiúla ó chéart chuman na neireseoirí ní a bheith an gá leis. Ní a bhain go raibh na héistóirí ar fad ag spóirt an dánig, fir a bhórmhór acu siúd, a méthe a dahí ar a glór ach bhí measacha orthe mar hanolaí spóirt. Ag deire gach tuairisce dhearach si Dóirín Mhic for a chuan sa Raidió, agus an san dígar níg le hamecht na míasa agus na mblianta hosnig Duine teachta dahí ar a goch agus an san ar an líne deirnach sin Dóirín Mhic for a chuan sa Raidió. Tuairisceoir a bhí inte ar spóirt eile chomach chéanna an rásíocht puinte go pitch an post an Raidió agus de telefís RTA. Scríg si tuairiscí míle chomád an Irish Press, an Irish Independent, an Irish Times agus fiú Ireland's Own. Níor Lord is scríb fan na cluichí Gaeltacha a churid, bhí si ran fáirte chunta. Bhí si ina lasúcht rán, in na chlárathóir agus in na hifigach cadrih paibli de chlub CLG na rinne. Thug si faoin bart imirthe an 1974 leis le heise hinní ina áine nuair na bhuaidir tréamh sóisireach commógaíochta an chunta é. Bhí si hana hain ina mamó ag an stad sin. Bhás go fear chéile éman an 1990 ach níor chail Dóirín an dúd sa saoil riamh. Hahan an taistil go mór le. Dimig si go Cuba ina héanaar agus í go mas na seachtódaí. Thug si ar an bairos le mar gur hiic si cécho gána sa bhíodh hail. Bhrún si iad ar bhanscoil mór a Havana agus fear na fáilte í ceallaigh rímpa dá bhór. Bhí a cumas labhart go héasca le muintir na háite tuiscin Spáinis a bheith chomásin ar a tuilicice. Bugharid sulla cailachaí a 2014 ag ís 8 bhí a súlacha ar bhargamá a bhí a thairiscint ar throscadí an Turcar Síre. Le linga saoil fuair si ahantas ar an méid a bhí dinta a chéad an tanga, nuair a bhar an uachtarán na Éirinn, mar a bhí gile ísa gradam a reachtas na Gaeilge orthe in 2008. Níor mé riamh go raibh sé mar bhíon crí a cíomh na tuairisceoir spóirt mar a bhíine mé dat is tíreach gur hála sé agus posta bhíán de a chahann sé go mór le agus dhearring le héin bhean ó go bheith chuoine bhar le héad nuair éireacht eile i réimse sort gur leis na fearmhéid an chud is mó. Dama na bhain mar chuine dílis díagraseach am da fást agus má sé a heanaíon leat ná scaoil graim. Cumad graim ar an smaoinmh sin agus bíana bhain le díagrais, le macántacht agus le profisiúntacht, agus ní hepigart. Mar má tú go maithir agus má sé a bhúta dhéana, má chuann tú de díagrais le héad sa saoil airóig leat, agus míorcheart go meach éon bhaintige pe inscinne hágat ní bhanan sé sin le a aintlecht réair. Faoin am mar caiilech Dóirín ar an 8 de mína saona 2014 bhí an ceathrú glúin dá slucht agus de lucht éman saoilethe. Éocht eile ag banspragúil ilte. Dóirín Mhic for a chu an son sa Raidió.